Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos. I drop your comment. Please thumbs up for me whenever you finish watching, and please don't go in a hurry without subscribing to the channel. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, so my people, I thank una so much, so much as una dey follow me up. Yes, so, and yes, and I dey shook mouth dey put for different different story when e come my way. Hey, this story wey I wan yarn, inside life, e matter full ground yakata, plenty plenty talk full ground concerning this our late singer wey be Mohbad, wey be Imole. Yes, that guy na light. Different different things don dey come outside, and I know say sometimes I go really dey wonder wetin really lead to all this wahala. Something must lead to something o. My people, finally, finally, you know say for social media, everybody just dey talk am, dey talk am, dey talk am. Me sef, I come dey wonder say, ah, ah, na true now. Na true, because many voice record of Mohbad don dey come outside. E don dey surface everywhere. We no dey know dey post am out o, but the thing just dey, e just dey come outside for air. If una listen very well, una go see another voice record when e just come outside, when Mohbad dey follow im wife dey talk. E dey tell im wife say, so you wan kpai am? So you think say when you kpai am, you go free for this world? If you kpai am like this, you go free? Say you no go free o. E say na the beginning when you go start your suffer be that. Na wetin Mohbad dey tell im wife. Mohbad come still tell for that voice record when dem bring out, Mohbad come still tell im wife say, you dey give am clothes wey e no wan wear. Say cloth wey e no wan wear. Wetin e mean by that? Na problem wey e no want, na you dey draw dey come give am. Una see this Mohbad pikin so, when this girl dey call say na Mohbad pikin, my people, if una check this WhatsApp chat when dey there, una go see am say that person wey dey bring out this information so, na inside the Marlian home na im the person dey. Im don let us know say that pikin wey dem dey call say na Mohbad son, say na lie. Say na lie because this girl dey knack salary even when e dey with Mohbad. And after all, say na two of them dey date before Mohbad come come inside. Say even as Mohbad dey knack her, say she herself still dey follow salary. If una still listen to the voice note wey Mohbad drop, una go hear when Mohbad dey talk say you wan kpai am, say you wan kpai am, you wan kpai am. E dey talk many things, but e no really open up fully concerning wetin happen wey make am dey talk something. Una see this Mohbad death, many things, many things lead to e kpai, no be small. Many things, and dem need to hold many people responsible for this guy kpai. Even number one person wey dem go hold na im wife. Why me I dey talk am? We know say yes o, because the wife, yeah, e lost husband for over 10 years. Dem don dey together. E dey pain, e dey do the, but still then, what about the voice note wey come out now? And you know say people don dey talk say dem go do DNA test, dem go do DNA test. Dem no wan make e do DNA test. The family of the girl no want make dem do that DNA test for Mohbad pikin, suppose pikin with am at all, with Mohbad. I know say dem go still fit do the DNA test, still find out the result to clear the air, because many things just dey come up. People no know who to point finger to. Everybody dey talk say yes o, me I know say Naira Marley no get hand for this matter o, but because na dem first start from the beginning. You know say this life, person wey dem wan kpai, you need to come My people for my side, my people dey talk say if you wan kpai person, you need person wey dey inside house, na you go use take kpai that person. So you no fit just come kpai the person. He say you must get some kind information wey go fit lead to the kpai of that person. So na wetin those people do like this o. E come so dey painful say na people wey dey very close to am na im dem use take kpai this guy. Na the thing wey dey very painful be that. Person wey you put all your hope, wey you call your own, wey be say na im you go put your shoulder on, anything wey dey do you, you cry go meet am, na im dem come still use take kpai that person. It's very painful. E dey painful. Na say make I come yarn una another update concerning wetin dey happen, because I thought say I go dey give una update for wetin don dey shele for inside that concerning Mohbad, the past Mohbad wey don kpai and other things wey dey come out after, since wey be say dem don carry im body go for autopsy, the result e still dey pending. You know say our own thing for Nigeria dey dey, everything dey dey slow. So although autopsy dey take time small for the little knowledge wey I get for that one, so that one still dey pending. But now, hey, dem want to dey pick everybody, starting from the wife, to dey pick everybody, because since when be say that voice note come outside, everybody dey talk about am. Say, ah, if una really look the boy well, this guy, forget that thing. Make no be say sand enter our eye. Make una clean una eye well, make una check. Una go really see the resemblance. See Mohbad here now, see the boy there. Anything dem resemble, eh? Dem resemble, dem just kpai this guy for nothing. I no know wetin really happen, why dem kpai this guy. Dem just kpai am for nothing. So even the people, the guy wey be say e first shout say e don kpai you, e don kpai, dem dey find am, dem dey find all of them. Dem wan arrest everybody. Make all of them come station, make dem drop their own, how their own part take come out. So make dem clear the air. Na wetin I say make I come yarn una, my people. Na thank you as una take dey watch. Thank you. Make I bring other.